Bak saát nyang bacut nyoe geutanyoe ulang beuet ileumèe nyang wajéb tabeuet, nyang fardhu ain, nyang peutama ileumèe tauhid, keudua ilmu fiqah, nyang keulhèe ileumèe tasawuf. Dalam kitab Masailal Muhtadin, geucukot awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai agama takeunal Allah. Jadi, lé tanyoe beugöt tapeubuet limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman. Rukun Islam nyang peutama wajéb mengucap dua kalimah syahadah. Syarat sah dua kalimah syahadah keu rukun Islam, beutabaca dua kalimah nyan deungon lidah, beutatasdik, tapeucaya peunoh deungon até. Watèe nyang tatasdik, tapeubeunar, watèe takheun asyhadu an la ilaha illallah, dikandong disinan 20 boh sifeut nyang wajéb bak Allah, 20 nyang mustahil, saboh nyang harus. Watèe takheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dikandong disinan peuet boh sifeut nyang wajéb bak rasul, peuet boh nyang lawan jih, saboh nyang harus. Jeuet 9 boh iktikeuet. 9 tamah 41, jeuet 50, geukheun iktikeuet 50. Nyan ka sah dua kalimah syahadah nyan keu rukun Islam. Allah Ta'ala neupeutreun teuntang kalimah tauhid nyoe 11 thon nyang meunyangkot deungon tauhid seulalu. Ka trok 11 thon barô geupeuwajéb seumbahyang. Ya. Rasulullah ka 13 thon disinoe di Makkah, payah plueng u Madinah, barô trok u Madinah geupeuwajéb seumbahyang Jumat. Keumudian ka wajéb boh zakeuet, wajéb puasa Ramadhan, wajéb haji. Jadi, beugöt nyan ka meulimong boh rukun Islam dan tapeucaya peunoh nam boh rukun iman. Rukun iman nyang peurtama wajéb tapeucaya keupada Allah. Kiban peucaya keupada Allah, 41 iktikeuet nyang ka geupeugah bunoe ka mantap, berarti ka sah geutanyoe iman deungon Allah. Nyang rukun iman nyang keudua, wajéb tapeucaya keu Rasul Allah. 9 boh iktikeuet bunoe nyang geupeugah ka mantap, nyan ka sah keupeucayaan geutanyoe keu Rasulullah. Rukun iman nyang keulhèe, wajéb tapeucaya keu kitab Allah, yakni Al-Qur'an. Allah Ta'ala neunyatakan, Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim. Dzalikal kitab, inilah kitab, yakni Al-Qur'an, nyang hana ragu meubacut pih, menjadi peutunjuk, peudoman bagi geutanyoe nyang muttaqin, nyang taikuti Rasulullah. Kemudian dinyatakan lé Allah, "ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون." Watée trok Rasulullah, lé Rasulullah neupeubeunar rasul-rasul awal, nabi-nabi nyang awal, dan kitab nyang ka teudeunulu. Geupeubeunar lam kitab, geupeubeunar lé Rasulullah. Kemudian, "نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون." Timbul saboh peurti nibak golongan ahli kitab. Kitab Allah jitiek u likot rueng jih, seolah-olah hana meungeutahui. Nyan buet ahli kitab. Peue ka troh, wallahu a'lam. Ulôn hana lôn peugah ka troh. Kareuna pakon? Ureuëng nyan huköm bak duek mangat teunan bu pike-pike meunoe. Meunyoe tacok huköm lam kitab, takoh jaroe ureuëng ceumeucue. Meunyoe tacok huköm nyan, payah koh jaroe droe teuh. Nyan meunan hana muslihat. Kiban nyang nyata, seumiké nyan keu itulah huköm. Nyan buet ahli kitab. Peuratan meuzina meunyoe tarajam, payah rajam droe teuh ilée. Kon buet nyan, nyan meunan ubah. Nyan. Masa Rasulullah jijak peugah lé awak Quraisy, tagantoe Quran-Quran nyang teupéh peurasaan kamoe, tagantoe deungon huköm nyang laén. Teuma uroe jih droe geuh ayah Abu Lahab, Abu nyan, ayah nyan, Abu Jahal dan ureuëng nyan, nyan meunan jak bak Rasulullah. Teuma, demi Allah, hal lôn gantoe peuraturan nyang ka geukirém lé Allah kiban nyang nyan, nyang ka geupeurintah, hal lôn gantoe. Ya. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا. Watée geubaca Quran-Quran, ayat-ayat kamoe nyang jeulaih huköm, lé jikheun lé ureuëng nyang hana jiharab keu jumpai uroe qiyamah, watée kheun, "ائت بقرآن غير هذا." Ci gantoe Quran nyoe nyang kon lagée nyoe. أو بدله، أو بدله, atau ci gantoe ngon Quran nyang laén nyang kon nyoe. Nyoe teupéh peurasaan kamoe. يوحى إلي, neuwahyu bak lôn lé Allah, إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Lôn yo lôn keu Allah, meunyoe lôn maksiat kon lagée neupeurintah, meunyan jaweueb, hai Muhammad. Nyan masa droe. Teuma di awak peujuangan nyan, hana lé droeneuh Rasulullah, di awak lakée pih hana lé, tinggai aneuk cucoe awak nyan kan igantoe. Nyang masa Rasulullah han neubi nyang ban wahyu lé Allah. Ya. Jadi, meunyoe meunan Quran nyoe peudoman bagi geutanyoe ureuëng beriman. Allah Ta'ala menyatakan, "Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Hai ureuëng beriman, tataat Allah, tataat Rasul, tataat ulil amri minkum. Dah ulil amri minkum nyang hana khilaf meubacut pih, Khulafaur Rasyidin. Ya. Allah Ta'ala, neuyue taat Allah, neuyue taat Rasul, neuyue taat ulil amri minkum. Kiban neujatakan lé Allah, "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Allah Ta'ala geupeurintah bak geutanyoe neuyue peudong seumbahyang. Atau ban trok bak limong boh rukon Islam. Peurintah Allah, peurintah Rasul, nyan geukheun syariat. Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng beriman, tataat Allah, tataat Rasul, tataat ulil amri minkum. Nyan, toh ulil amri minkum nyang hana khilaf meubacut pih, Khulafaur Rasyidin. Karena Rasulullah menyatakan, "Man ahdasa fi amrina fahuwa raddun." Soe nyang meungada-ngadakan kon meunurot nyang na bak kamoe, buet nyan teutolak, han geutueng. Ujeuen, deukon Ahlus Sunnah wal Jamaah, kamoe meuikot nyang na bak Rasulullah. Masa Rasulullah azan sigoe. Nyan kheueh kamoe meuikot. Nyang tamah dua goe Saidina Utsman. Na hak Abu Bakar, Umar, Utsman jak tamah-tamah agama. Nyan jikheun lé kon ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jeuet azan ureuëng nyan sigoe. Ditanyong pakon dua goe? Bunoe Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Tataat Allah, tataat Rasul, tataat ulil amri minkum. Rasulullah saboh watée neubi naseuhat nyang tapeugah bunoe hadis na lam matan Arba'in, nyang geuseubut lam matan Arba'in cit, nyang tabeuet di dayah glah sa atau glah dua atau glah lhée. Saboh uroe Rasulullah neubi naseuhat keupada kaum, soe nyang deungoe geumeuntar dada, rhot ie mata. Seolah-olah naseuhat Rasulullah naseuhat nyang teurakhir. Oleh karena nyan lé sahabat neukheun, "Ya Rasulullah, neuwasiet saboh." Karena soe nyang deungoe naseuhat Rasulullah, geumeuntar dada, rhot ie mata. Meunyoe meunan, ya Rasulullah, neuwasiet keu kamoe saboh wasiat, ngon nyan seulamat kamoe donya dan akhirat. Neukheun lé Rasulullah, "Ittaqullah, takot gata keu Allah. Takot keu Allah. Karena enteuk hana lé lôn akan takalon agama nyoe teujadi khilaf 73 macam. Enteuk hana lé lôn singoh akan takalon teujadi khilaf bak agama nyoe 73 macam. Bandum-bandum woe lam neuraka, keucuali saboh." Toh saboh, ya Rasulullah? Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rasyidin. Watée takalon sunnah lôn ka rusak, bék peuleueh deungon sunnah lôn dan bék peuleueh sunnah khulafa rasyidin nyang mahdiyyin. Dumna khilaf 73 macam. Dalam 73 nyang beutôi saboh, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, watée sunnah lôn ka rusak, nyan mat deungon sunnah lôn, mat deungon sunnah khulafa rasyidin nyang mahdiyyin. Dumna treb khulafa rasyidin nyang mahdiyyin, 30 thon lheueh wafeuet lôn, nyan pimpinan-pimpinan lam masa 30 thon khulafa rasyidin. Teunyata lheueh wafeuet Rasulullah, soe meunjadi khalifah? Saidina Abu Bakar 2 thon 3 buleuen, Saidina Umar 10 thon, Saidina Utsman 13 thon, Saidina Ali 4 thon seungoh. Jumlah peuet droe ureuëng nyoe bandum 29 thon 6 buleuen, tamah 6 buleuen teuk ngon Saidina Hasan. Jeuet Khulafa Rasyidin nyang muktabar that peuet, limong ngon Saidina Hasan. Karena Saidina Hasan lheueh wafeuet Rasulullah, habéh umu Saidina Ali 29 thon 6 buleuen, neumat 6 buleuen lé Saidina Hasan. Nyan barô neupulang keu Saidina Muawiyah. Karena meunyoe neumat lom keu lé Khulafa Rasyidin, seudangkan droeneuh lam zameun 30 thon, nyoe nan pasti droeneuh Khulafa Rasyidin. Jadi, takalon teuk, meunyoe meunan, geutanyoe sunnah Rasulullah azan pertama. Azan nyang keudua, sunnah Khulafa Rasyidin Saidina Utsman. Ya. Jadi, nyang neuakui lé Rasulullah dua boh sunnah, sunnah lôn dan sunnah Khulafa Rasyidin. Allah Ta'ala menyatakan, "Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ulil amri minkum nyang hana khilaf meubacut pih Khulafa Rasyidin. Meunyoe keu nyan ka khilaf, na nyang wajéb taikot, na nyang hana. Lheueh wafeuet Rasulullah tinggai nyang geuboh keu pimpinan Saidina Abu Bakar. Buet Saidina Abu Bakar neupeutaklok ureuëng murtad nyang ka murtad dan neuyue boh zakeuet dan neuboh prang nabi palsu Musailamah Kadzab. Seuleusai nyan, baru ié prang lagée di masa Rasulullah. Rasulullah 10 thon trok u Madinah watée wafeuet droeneuh nyan, tinggai sahabat 115 ribée. Jadi, watée ka seuleusai hana lé ureuëng murtad, ié prang di masa Saidina Abu Bakar lagée prang masa Rasulullah, syahid le that ureuëng hafai Quran. Neujak Saidina Umar bak Saidina Abu Bakar, "Ya Khalifah Rasulullah, meunyoe sigoe teuk taék prang, sang ata padub teuk ka hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe meunan, ata baik jih Quran tatuléh." Kiban tapeubuet, Umar, nyang hana neupeubuet lé Rasulullah. Jadi, dawa berkali-kali, tukar-menukar, klop dada Saidina Abu Bakar, deungon peurantaraan Saidina Umar. Kon lagée dawa geutanyoe hu-hu aneuk mata. Nyan, bék tapike dawa lagée dawa geutanyoe, muslihat. Meunyoe meunan, di antara laén, terakhir mari Saidina Abu Bakar, meunyoe tatuléh hai Umar, ka bangai ureuëng. Jeuet kheun Saidina Umar, tatuléh beutôi ka bangai, tapi han tatuléh gadôh, soe gét bangai ngon gadôh. Nyan, maka glok dada Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar. Nyan, bak soe tayue tuléh teuma? Juri tuléh Rasulullah Zaid bin Sabit. Nyan bak nyan. Bina ôn nyang ka geutuléh u ata nanggroe keu ka jih jak seutôt. Jadi, watée neuhôi Zaid bin Sabit lé Saidina Abu Bakar, meunan kheueh lagée Saidina Abu Bakar neudawa Saidina Umar, meunan Zaid bin Sabit neudawa Saidina Abu Bakar. Tapi kheun Saidina Abu Bakar, "Ulôn lagée gata cit. Tapi dudoe neubi lé Allah, tôb dada lôn lagée dada Saidina Umar." Zaid bin Sabit pih neutanyong, "Meunyoe tatuléh kiban?" Meunurot keuputusan kamoe dua, Rasulullah neuna neuharab jeuet teumuléh gata. Ubena ôn nyang ka tagisém takirém rata nanggroe, nyan ôn nyan jak seutôt, surat nyan jak seutôt. Kheun Zaid bin Sabit, "Deumi Allah, bak uroe nyoe leubeh brat nibak lôn surôn gunong peurintah droeneuh, ya Khalifah Rasulullah." Kon lam sumpah neujak, lam jeuet nyoe neujak, brat. Ubena nyang ka meuteujak seutôt meuteumeung, keunoe saboh surat keudeh dua ôn rata neupuwoe lé Zaid bin Sabit. Keucuali dua boh ayat bak akhé surat Taubat, nyan meulalui Ubay bin Ka'ab. Neusumpah Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar, "Deumi Allah, nyoe, nyoe Quran." Jadi, tuléh Quran nyan wafeuet Saidina Abu Bakar, tinggai bak Saidina Umar. Wafeuet Saidina Umar, tinggai bak Hafsah binti Umar, Ummul Mukminin. Watée Saidina Utsman meunjadi khalifah, ka khilaf le that khilaf. Kheun Saidina Utsman, lidah geupeutreun Quran meunurot lidah Quraisy. Hanjeuet meulanyalahi, nyan kheueh meunurot qiraah tujoh. Tartib hona khilaf meunyoe meunan, lé Saidina Utsman neukirém utosan bak Hafsah, neutuléh lé Saidina Utsman neukirém keu gubunur-gubunur u Irak saboh, Yaman saboh, ban saboh nyan. Nyan hingga baru beukeumbang le. Nyan seupôt buet tuléh Quran, buet Khulafaur Rasyidin, ban limong sama dengan. Ya. Jadi, azan dua goe bak Saidina Utsman. Taraweh, lhée malam taraweh di masa Rasulullah. Sehingga malam keupeuet ramé that-that ureuëng jak, neukalon lé Rasulullah, meuasék ulée Rasulullah hana teubiet. Singoh ureuëng meungadu dong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kamoe ramé that-that beujak preh, Rasulullah teubiet beuklam, nyoe lôn kalon." Hana lôn teubiet nyoe keuh ka lôn kalon droe-droe nyoe, gata-gata nyoe, yakin that-that lôn takot geupeuwajéb singoh lé Allah, hai tapeubuet. Maka Rasulullah hana teubiet. Keumudian lheueh 2 thon, 3 buleuen thon keulhée ka pimpinan Khalifah Saidina Umar. Alasan hana teubiet karena bék tamah huköm, hana lé ka wafeuet Rasulullah, hana lé tamah huköm. Sedangkan masa Rasulullah na sunat berjamaah. Neupakatlah berjamaah lé neupakat teubiet lé Saidina Umar. Sehingga peubuet hana meusidroe nyang na mukhalafah daripada 20 rakaat tarawih lhée witir. Ya. Na lagoe hadis salla bina, nyan nyang riwayat hadis nyan Jabir, salla bina bi Rasulullah. Kamoe seumayang ngon Rasulullah samaniyata rakaat, lapan rakaat. Summa autara, kemudian meuwitir ya Rasulullah. Seukira na troh Jabir bak nyan, hana meunan hadis autarna. Nyoe tatanyong bak Jabir, "Idroe, teuma hana idroe nyoe?" Dong ka lupa habéh dilée. Jadi, buet sahabat hana leubeh hana kureueng hingga jikheun nyan ijma.